Dref wrth droed y dau foelwyn, y bach a'r mawr ydi Blaenau Ffestiniog. Mae rai bobl yn galw Blaenau yn brifddinas lechi y byd, a lle bynnag da chi'n edrych, i wylwch oelion y chwareli sydd wedi siapio Ffestiniog. Mae'n lot o dda hanes unigryw sydd efo'r chwareli yn ffo. Gyda lot o bobl nicknames rhwng Blaenau. Ond mae diwydiant y chwareli dal yn byw o'n fatha canu a fydda mae dal yn bodoli. Mae'n sens o gymuned, mae pawb yn abod i'n gilydd. Yn dda. A mae Cerddoriaeth Cymraeg dwi'n meddwl yn cysylltu llawer efo'r chwareli. Cos o'n dweud nath Male Voice Choirs a falle dechrau yn y cabenni gan ddaear a fa. So mae'r cysylltiad rili yn gry. Da ni efo cysylltiad personol hefo'r cerddoriaeth yn y tref gan bod ni efo'r band yma. So, ti'n mynd eisiau rhoi quick snap iddo fo i cychwyn, a wedyn gorffan efo llaw de. Yeah. Mae'r bobl sydd wedi cael ei enni yn Blaenau a wedi cael ei tyfu fyny yn Blaenau, maen nhw'n rili Cymraeg. Cymraeg iaith gyntaf, rili dda. 500 million years old, maen nhw'n dweud. If you pull that side, just be careful. Just nice and gentle. You feel it catching? It catches you one way, that way it'll catch you. It tells you when you're in better material, if it catches you. You get to know where everything comes from in the veins, in the quarry veins. Fel pob man arall, mae Blaenau Ffestiniog yn newid. Mae rhan fwyaf o'r chwareli wedi cael erbyn hyn, a rhag i'r hanesion a'r traddodiad o'r diwydiant fynd yn anghof, mae'r ffilm yma yn rhan o gadw hanes y dref a roddodd to ar y byd i gyd. So da ni yn y chwarel, mae'n y fferan wan. Dwi'n record gyntaf chwarel, mae'n cael ei cloddio oedd rhyw 1830. A wedyn, yn 1860, oedd dyn o'r enw Mr Cook o Lloegr dod yma prynu'r chwarel. Ac oedd Cook yn inventor. A nath o ddod yma i testio allan boring machine. Ac yn Fwncw, mae yna remains fatha twch binoculars lle oedd o di testio boring drills fa. Ond yn y diwedd, oedd y boring drills ddim yn... Oedd dyn yn gloddio yn lot ffastiach na'r boring drills ma, so oedd nhw'n sticio i dyn. Ac oedd y chwarel ma'n cael ei gloddio fyny at 1999, ac o hwnna hwn oedd y chwarel ola i gael ei cloddio dan ddaear yn Cymru gyd. Wyt ar un pwynt yna rhyw 150 ohonyn nhw, sydd yn eitha drist. Un o'r trefi sydd o'r mwyaf bobl Gymraeg ar ôl yn Gymru o'n gan bod o y diwydiant chwareli mynd mor bell yn ôl. Ac mae lot o bobl dal yn siarad Cymraeg yn Blaenau.